Mũũngamĩi mũnene wa wodi syonthe sya Matũngũlũ kana Sub-County Administrator Cosmas Masesi nĩwendae ene nthĩ na atongoi kaũndĩnĩ ya Masakũ kũola ũteti wa tene na kũkwatĩanĩa kwaĩlya maũndũ ma maendeeo. Masesi aweta kana kũvikĩa vau ene nthĩ masukumĩte mĩlati ya vata ta kĩw'ũ, malelũ na ũiiti mwaĩlu katĩ wa maũndũ ma vata, na kya vata nĩ kũkwata mbau ũtongoi ũla wĩvo vate kũlikya ũteti mĩlatinĩ ĩla yĩvo ya kũtethya ene nthĩ. O ta ũu nĩwamataa ene nthĩ kũsũvĩa mĩlati ĩla yetetwe kwoo nĩ kaũndĩ ya Masakũ vamwe na ĩla ya silikalĩ nene vate kũvĩngĩĩswa nĩ ateti kana ala mate na mũvango mũseo ĩũlũ wa maendeeo. Boni Mũtisye na maũvoo. Cosmas Masesi amataa ene nthĩ mevetane na ũteti ũte na maendeeo kana ũtonya ũvĩngĩĩsa maũndũ ala maendee na ũthũkũmwa nĩ silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ. Aiweta kana ĩvinda ũteti yĩnamba ũvika na no nginya ene nthĩ na atongoi methĩwe na ũmĩĩsyo na kwamba ũthũkũma wĩa woo. Mwene nthĩ, tũisisya tũũngame na vala ve maendeeo, tũyambwenda na siasa. Yu ti ĩvinda ya siasa, tũkwate kw'oko na tũiũngama gavana waitũ, ũla nĩ Madam Wavinya wa Ndeti, tũendee na mũthũko wa mwene nthĩ wa Matũngũlũ na across the county ya Masakũ, na ĩndĩ ĩvinda ya siasa yavika, tũkeethĩana na nĩsĩ nũndũ no kũtũngwa wĩanĩ nĩ kwĩanana na ũthũkũmi wake. Nditũngĩa gavana mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa na program ila ũendee na ũrun across the county ya Masakũ, na program ya NYS, twĩ na program ya ũnenga syana thĩia, mũsele na mboso. Na ĩndĩ gavana, nĩtwĩthaa na Governor's Cup kĩla mwaka, ĩla yĩendee na ũvithya mwana youth aendee na kwĩtha kĩlĩko kyake kĩkwatene na tũendee na ũtethya wa Masakũ. Ndia gavana aendee na kwĩka nesa, na nĩsĩ ũthũkũmi nĩw'o wĩkĩa ũtũtũngaa na kũsyoka kĩvĩlanĩ kwa gavana no kwakya nũndũ wa kwĩthĩa maũndũ ala tũendee na ũkũna, maũndũ ala gavana ũendee na ũkũna, ai vandũ vangĩ maendee na ũtethya. Vai weta kana maũndũ kauta ala maendee na ũkũlw'a nĩ ene nthĩ silikalĩnĩ ya kaũndĩ ya Masakũ, wĩvo ũiiti na malelũ na maũndũ ma kĩw'ũ nĩmaendee na ũthĩnĩkĩwa na nzĩa ila syaĩlĩte. Mũno mũno andũ meneena ngewa ya kũtũmĩwa malelũ makĩwe ma school ECD classes, maisyaĩw'a ndovo ila syonthe syĩtha ikwamĩte, na ĩndĩ kya mwiso maendee na kwongelwa ndawa sivitalĩ. Na nĩw'a mũyo wa kwĩthwa na twĩna ũtanu kwa gavana ũndũ wa kwĩthwa nũnaũie matinga kenda, na yu twĩneena twĩna matinga ana me nthĩnĩ ya West Ward, ala twĩsĩ kana nĩtwĩtha tũithũkũma kĩla ward na ngalĩ sina matinga meana, ĩtha nĩtweew'ĩka influence ya ũtema malelũ twĩkĩte mara. Ayongela kana ene nthĩ mena watho wa ũsũvĩa mĩlati kwĩthĩwa yĩtĩtwe kwa kũmatethya vate kũmyananga, kĩndũ kĩla kĩtonya ũmekĩa thĩnanĩ wa maũndũ moo ma kĩla mũthenya. Ĩndĩ na ene nthĩ nĩ twamina ũnene wa miradi nĩ gavana. Kwĩna kũndũ kwingĩ twĩna borehole mbingĩ syĩna solar ila syendee na anangwa, mĩveleki gavana kĩw'ũ nasovete kya kuma Ng'alalya kũi Tala nĩkyaanangiwe pipes na andũ maeka ũkwata kĩw'ũ. Mwene nthĩ ĩla twaseũvĩwa project nĩ itũ ndĩthaa ndĩtethya gavana. Kwoou ndũkũlya mwene nthĩ tũendee na ũsũvĩa syĩndũ syonthe ila syatiwa nthĩnĩ wa kĩsio, either ĩ national government kana county government, nũndũ wa kwĩtha kĩu kĩtethya mwene nthĩ na kĩyaa kĩtethya mũtongoi ũla wakũna kĩu. Gavana aendeea nesa na andũ endeea na ũtwĩkĩa maũndũ maingĩ maseo. O ta ũu yenda ayumbe namo kũendeea na ũsukuma mĩlati ngalĩkonĩ yoo kuma kwĩ silikalĩ ya katĩ na kũtethya mwene nthĩ vate kũlikĩla kana kwananga ũthũkũmi ũla ũtwaĩwe nĩ silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ. Kwa mwene nthĩ nĩenda kũmũlikany'a kana national government yĩthaa ĩnengete county government only 15%, na 85% ĩtiawa national government. Na ĩndĩ tũikũlya atongoi maitũ ala me maovisi ma mayumbe ma Masakũ maendee na ũlũnga mũno ta 85%, na mayekana ĩndĩ na syĩndũ ila devolved. Ta yĩ iseso twonie kũya Mwala. Kĩu nĩ kĩndũ kĩthũku vyũ kya mheshimiwa mũsakũe MP kũtongoesya youth manange syĩndũ syoo matesĩ. Project ya kĩw'ũ ta ĩsu nzyoke yĩkĩtĩkĩte nthĩ ĩendee na ũkua mĩveleki. Tafadhali ngũlya aheshimiwa ala twĩ namo twekane na siasa, twekane na project ii sya county, nũndũ syĩndũ syĩthaa syĩ devolved. Kuma Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtisya.